Mon mowana ghuru mèrèp bapa'an, saporana, ghuru berarti bapa'an anu kadâ'. Nah, nèka can. Mon, lu marè dhingngaghi. Mon mowana mèrèp embu'en, ghuru berarti embu'en anu kadâ'. Mau semangat, keluar kadâ'. Wah, semangat. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Haji Zainal Abidin, minangka pangasuh Pondok Pesantren Hujjatul Islam Aèng Cellep Ketapang Sampang. Ajunan sè molja Raden Kiai Haji Ismail Abdul Qadir, minangka majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bira Tèmor. Ajunan sè molja Kiai Haji Baihaqi Bustami, pengasuh Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin Balaban. Ajunan sè molja Kiai Haji Mahfud Nasiruddin, Kiai Haji Imam Dailami Siraj, Kiai Haji Abdul Wahid Siraj, Kiai Muhammad Najihul Khair, Kiai Haji Saiful Islam, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghin tuan rumah sekeluarga, Bapak Muhammad Ruki, jhughân, pasèra nè? Biarjo Mo'a Siami. Sè ka'dimma sore mangkèn mabâdâ acara walimatul ursi antara saudara Fajar sareng Farida sekaligus walimatul hamli. Bân jhughân mènabi nèngè tolèsan, bâdâ jhughân acara haul. Tello'an bâdâ. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat rahimakumullah. Singkat pamator. Pernikahan ka'dinto, para bapa', èstona sala sèttong tandhâ Allah menampakkan tanda-tanda kebesaran. Dhâddhi, kaulâ ajunan sebagai manossa èlahèrraghi nèng è alam dhunnya bâdâ sèttong tugas, èngghi ka'dinto untuk bertauhid kepada Allah. Masèttong Allah, bahwa kaulâ bân ajunan aghâdhuwân, aghândhu' sèttong tugas misi mulya, èngghi ka'dinto abhâkta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coma para rabu, kaulâ ajunan tauhid ta' kèra mantep, mènabi kaulâ sareng ajunan ta' onèng ka tandhâ-tandhâ kebesaran Allah. Sala sèttong tandhâ kebesaran Allah adalah Ècèpta'aghina bân Allah jhâjhudhuwân. Dhâddhi, orèng lakè' ècèpta'aghin jhudhu. Ka'dinto tandhâ kaagunganna Allah. Loh, ma' bisa dhâddhi tandhâ kaagunganna Allah? Saka'dinto, ngèrèng. Kaulâ abahasa dhâri bab panèka tello'. Sèttong, Allah mapaddhâng tandhâ kaagunganna Allah, tandhâ kudrah iradahna Allah ka'dinto dhâri pernikahan. Dâ' jhâ' ghun dhâri sacapcap aèng mani pas bisa dhâddhi nga' kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca' sapanèka, "Kaulâ nèka sè usaha, Kè, saterro andi' ana'." Ta' bisa, Kè. Ka'dinto pajhât ampon kasokanna Allah. Mangkana nalèkana manossa ka'dinto sombong, nalèkana manossa ka'dinto ampon molaè angghâ, ètegghur sareng Allah, "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Coba abâs ro, manossa ro, èkaghâbây dhâri apa ro? Jhâ' ghun èkaghâbây dhâri aèng mani sè nampes. Mon nampes nè dhâri rèng lakè', mon rèng binè' adâ' sè nampes. Bâh, engkèn ghâllu èkapandi. Nah, kaulâ mandi èkapandi. Kaulâ carèta'aghi. Lambâ' bâdâ sahabat binè' mator ka Kanjeng Nabi. Nèka hadis nèka, Pak. Kadhi ponapa Nabi mènabi bâdâ orèng binè' amèmpè kalowar mani? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iyâ mandi." Mandi. Paghi' atanya polè. "Èngghi kadhi ponapa carana ka'dinto sè onènga jhâ' orèng ka'dinto amèmpè kalowar mani?" Tapè atanya. Nèka kan Nabi kan, Nabi ka'dinto ajâwâb sesuai pertanyaan, kan? Mon amèmpè kalowar mani, iyâ mandi. Junub, jârèya nyamana ihtilam. Lah, kadhi ponapa carana tandhâna ka'dinto? Mon amèmpè kalowar mani, iyâ paddhâng manina, iyâ buru la mandi, ihtilam. Paghi' atanya rèng binè' panèka. Masa' bâdâ rèng binè' kalowar mani, wah? Tapè atanya. Nabi pas adhâbu, "Iyâ mon rèng binè' ta' kalowar mani, ma' pas bâdâ ana'na mirip bân embu'na." Nah. Nèka. Mangkana kaulâ lambâ' enga' ghi' ngajhi Bulughul Maram, lambâ'. Kaulâ ghi' onèng lambâ' nèka bâdâ dhâbu sè ka'dinto. Saporana, bâk jhubâ' kèng panjhennengngan ta' langkong mon ta' kasokan, la jhâ' èdingngaghi sakalè. Iyâ, ma' sampèyan ma' ngonjhâng. Enca'an. Enjâ' ghun enca'an, padâ ta' tao kèya. Mon mowana ghuru mirip bapa'an, saporana, ghuru berarti bapa'an anu kadâ'. Nah, nèka ca'an. Mon, lu marè dingngaghi. Mon mowana mirip embu'en, ghuru berarti embu'en anu kadâ'. Wah, semangat. Keluar kadâ'. Wah, semangat. Wis. Singkat carèta, para tarètan, jhâ' ghun dhâri aèng ghânèka, aèng mani sè nampes, rèng binè' kalowar ovum can biologi, kemudian para rabu akhèrra pas dhâddhi indung tellur terbuai oleh aèng mani, jhâ' ghun nga' ghânèka pas dhâddhi ghulâ bân empèyan. Mangkana mon bâdâ orèng nèka para rabu meragukan tentang hidup kembali setelah mati, nèng è kobhurân, ghuru ghendhengnga orèng. Conto, masa bisa maodi' Allah jhâ' orèng la matè la karè ancor karè tolanga? Ghuru palèng ghendhengnga orèng sè atanya'aghi nèka. Masa panèka? Ghâmpangan majâgâ katèmbhâng aghâbây. Loh, masih nèka kèya? Mon aghâbây tadâ' bahanna, mon majâgâ jhâ' rèng la bâdâ bahanna. Ta' ghun karè majâgâ. Dhâddhi mon enga' tolang dâlem kobhur, la karè tolanga, ghun karè majâgâ. Ghom. Ta' ghun sapanèka. Mon enga' ghulâ bân sampèyan, jhâ' ghun aèng mani ka'dinto para rabu, pas dhâddhi enga' ghulâ bân sampèyan. Malaratan memproses nèka. Katèmbhâng ajâgâin orèng matè dâlem kobhur. Ah, nèka. Nèka sèttong tandhâ bahwa itu adalah tanda kebesaran Allah. Sehingga pernikahan itu disebut dalam Al-Quran, "Wa min ayatihi. Wa min ayatihi "An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Sadaqallahul adzim. Pon, nomer tong. Nomer duwâ', pas nomer tello', pas lastarè Kè Zainal rabu ampon. Nèka penceramahan tello'an nèka. Duwâ'. Kaulâ bân ajunan, aponapa parkawinan nèka ma' èsebbhut tandhâ kaagungan Allah? Menjadi tanda keagungan, kebesaran Allah. Karena kaulâ bân ajunan ngaghâli, dhâri parkawinan ka'dinto para rabu, bilâ orèngnga ka'dinto èkarejhekkè, ka'dinto bhâkal andi'â pottra sè bâdâ neng è adâ'na mata ka'dinto sèttong, tapè hakèkat aèbuwân. Gara-gara pernikahan. Torè, mon ta' parcajâ. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka pong-pong è kèyaè bânnya' kanto. Aghâdhuwân kètabbhâ ka'dinto, Kè Ahmad Mahfud aghâdhuwân almarhum pottra Kè Haji Abdul Hamid, Kè Haji Abdul Qadir, abâna beliau ka'dinto. Abâna Kè Ismail ka'dinto. Ghâruwa pottrana, paddhângnga kapanèngal kita neng du'ân. Tapè hakèkatta, ghâruwa paddhângnga padâ bân andi' pottra aèbuwân. Bhender? Sèttong pottra, bârâmpa santrèna? Ayo. Sèttong pottra bârâmpa santrèna? Akadhi Kè Mudassir Badruddin, Panyeppen. Aghâdhuwân pottra, lakè', Kè Haji Badruddin. Ghâruwa sèttong pottra, bârâmpa bâbâna? Aghâdhuwân Kè Haji Abdul Majid, sèttong pottra, bârâmpa santrèna? Kè Banyuanyar sapanèka jhughân, sèttong pottra, bârâmpa santrèna. Terros begitu. Nèka tandhâ kaagunganna Allah. Dhâddhi makè andi' sèttong pottra, hakèkat andi' pottra aèbuwân. Dhâddhi ghu'-lagghu' mènabi ampon wafat, bâdâ neng yasta, napa sè èkalako bân ta-pottrana sè aèbuwân kassa'? Èkèrèm sadhâjâ ka dâlem kobhur. Amin. Ah, mangkèn jhâ' amin malolo. Pottrana ajunan samangkèn sè bâdâ ghâruwa, termasuk pottrana Fajar mangkèn sè parappa'na bâdâ dâlem tabu', du'aaghi dhâr dhâddhi rèng molja. Dhâggi' mon kalowar sèttong malar moghâ abudu'a 1000. Bilâ bi' kalowar sèttong binè' dhâr abudu'a 2000, kalabân artèyan sèttong orèng bisa mengajarkan kebaikan kepada orang 1000, 2000, 3000, dan lain sebagainya. Abâna Kè Zainal Abidin, Kè Zainal aèng cellep. Nèka andi' pottra Kè Zainal, hakèkat padâ bân andi' pottra aèbuwân. Bârâmpa Kè Zainal sè morok aèbuwân dâri kanto ka Malaysia. Berarti abâna Kè Zainal ka'dinto andi' pottra Kè Zainal padâ bân andi' pottra aèbuwân. Amin. Amin. Kèng na'-ana' nèka tellep-tellep, ghi, mon teppa' ka sè bhuddhu. Maghundhul. Maghundhul, maghundhul. Mon teppa' ka mabhuddhu, mabhuddhu, teppa' ka mabhuddhu. Èngghi, malar moghâ dhâr dhâddhiyâ na' poto sè saè. Malar moghâ dhâr dhâddhi sè saè, ta' ghi, Ka', ghi? Èngghi, polana na' poto ka'dinto terros terrang, terros terrang. Al-waladu mabkhalatun, ana' nèka masajân cerrè. Majhalatun, jân mabudhuwân. Majbanatun, jân matako'an. Nèka hadis nèka. Ana' nèka jân macerrè. Ma' ngoca' jân macerrè, ghi? Gara-gara andi' ana', sè ta' cerrè mon urusanna ana', di luwarna ana' pas cerrè. Conto, pottrana panjhennengngan ka'dinto para rabu asakola neng è dâlem kantowan neng è madrasah. Mon urusan langsung bân ana', makè bârâmpa èbâjâr. Conto, karnaval Agustusan. Ghâruwa para rabu makè ngabi'â 2 juta sè adhândhân èbâjâr. Bâi tanya'aghi, "Bu, ma' dulâ ngabi' 2 juta?" "Kabhungana ana' ta' neng porop 2 juta." Tapè bâjârna SPP è madrasah 10.000 ta' majâr. Bhender? Sakalangkong. Berarti kan jujur ya nyaman. Bulâ lebur mon jujur-jujur. Mon sala jujur ghâruwa, ghâruwa mon èokom para rabu, sakonè'an okomna. Èngghi, mon pas bânnya' ghâruwa, ghi' rèng sabârâng sè jawab, "Tidak tahu, tidak tahu, lupa," abit ghâruwa. Pon. Ghen, ghen. Ana' ka'dinto para rabu jân mabudhu. Ècapo' ana' kaulâ bân sampèyan budhu, makè cerdas. Ana'na pas ngoca', "Mellè sepèda, Pa'." "Ella, ra, Cong, ko' ta' andi' pèssè." "Mellèya." "Enjâ', ko' ta' andi'." "Mellèya, ko'." "Enjâ'." Buruwâ ko' marè, nè. Adâ' apa? Nemmen bhâko. Makè bun-tabun è taman, nè. Demi sèra ghânèka? Ana' sè mellèya sepèda. Padahal orèng nè angkona orèng kè mon capo' ana'. Lèlot budhu, Ka'. Majâbâna, ton, matako' ana'na nè. Molaè ghi' kènè' lè pèkkèr, kadhâng ghârighi' lè bhittong. Arèya tako' lebbi ghârighi'na, arèya tako' korang. Nèka ghu'-lagghu' mon andi' ana', arèya bâ' dhuliyâ paju lakè. Arèya mon andi' orèng lakè' bâ' dâ' remma ngètèkan. Padahal sadhâjâna ka'dinto ampon bâdâ bâgiyân dâri ajunanèpon Allah. Ta' kèra kalèp bân ta' kèra lopot. Lerres? Pon. Nèka ana'. Selanjutnya, salah satu tanda kebesaran Allah. Ka'dinto para rabu dâri buwâna pernikahan, orèng nèka sè pas tao, dâ' ka sala sèttong cellana abâ' kakorangnga abâ' nè mon akabin. Kakoranganna abâ' nè mon akabin. Torè. Orèng nèka mon ghi' ru-buru kennal bân orèng laèn, kodhu sè nya'-bânnya'an abhâng-abhâng lambè. Ra-mèra bibir, ro. Lak mapèlak. Padâ bân rèng binè' ka rèng lakè' mon ayu-rayu, ghuru. Jhâ' ghu-lagghu la WA, "Sudah makan belum?" Iyâ. "Sudah sarapan belum?" Sanèka, ghuru. Malem-malem, pas nèng-onèng, nèng-onèng, pas ngoca', "Tahajud belum?" Sanèka, ghuru. Akhèrra san la akabin, tarèng ta' abhâjâng orèng. Ètemmo asdina. Bâ mon ta' ngabin, malarat, Nèng. Tek-ngètek dhi to'ot, abhâng-abhâng lambè. Kè mon akabin ètemmo asli. Boh, ma' sampè' èpangghi. Kèng ghâllu. Dâri pernikahan satu-satunya, pernikahan satu-satunya, orèng sè ollè ngabâs aurat dâri koncon cèthak sampè' ka koncon soko, ghun akabin. Mon laèn ta' bisa, jâ. Mangkana empèyan mon sakè', mon ghering, ghuru sè bisa ngèlaè empèyan, sè ta' haram ngabâs aurat empèyan, ghun lakèna bân binèna. Mon ana' ta' bisa, ta' ollè. Ta' ollè, ta' ollè. La, apa polè rèng laèn, jhâ' omma towa. La, nèka sè tao ka cacadhâ ghulâ bân empèyan ghun binè. Jhâ' è dimma bâdâ tè'-tarètè'an. Porona, sè tao rè lakè binè ghun. Can ghulâ, duh, segitunya ya pernikahan. Sè pas cè' taon ka cacat orèng ghun lewat pernikahan. Mon laèn kan bhunten, nèka empèyan. Coba tolong, mon ta' parcajâ, mon bâdâ bhârâng sè loka nèng è bâdân, tarèng kèng cè' èreppa. Dhâng-kadhâng mon tanang parappa'na anu, pas ètotop malolo sanèka. Tapè mon lakè binè, hafal patèdungnga lakè nga' apa, patèdungnga binè nga' apa, pangerrokkè nga' apa, tao. Asli. Ghânèka sè ghântheng polana ghi' parappa'na mella', sè raddhin parappa'na mella', ngoddhi patèdungnga, ta' temmo potongnga. Apa polè mon parappa'na maddhuna pas kalowar. Hulu. Ghânèka, masyaallah, mon sè nyemma. Kèng ghânèka ternyata, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Tidak ada yang sia-sia Allah menciptakan. Dhâddhi makè bâu nga' ghânèka kennèng ghâbây tamba. Tamba napa? Ra-bârâ rowa. Mon ècapo' bujun, karo mon èbèrri' copa bâceng, leddhu', Pak. Ah, ca'na bhendher iku. Mangkana kaulâ mangkèn mator ka panjhennengngan. Nèka mon èkajhi bânnya' tandhâ-tandhâ kebesaran Allah dâri pernikahan. Sè nojjhu ka Allah, sampè' abâ' jân bertauhid dâ' ka ajunanèpon Allah. Coba ghi'-ghi' rè-bân arè, rè-bân arè. Maka oleh karena itu, saran pernikahan dari satu orang untuk orang lain itu beda-beda. Karena pengalaman dari yang berbeda, orang yang berbeda, terus kemudian juga dari pemikiran yang berbeda. Kadhi ponapa cara kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto semakin sempurna dalam pernikahan? Tidak ada lain, belajar dari sebuah pengalaman. Karena pengalaman ka'dinto adalah merupakan guru terbaik dalam hidup kita. Kong-langkong sè lakè' ka'dinto ka sè binè', ka'dinto harus saling mengetahui kira-kira apa sè èkalèburin. Nah, bilâ ampon stabil nèng è lakè bân binè', bilâ ampon saè nèng è lakè bân binè', maka dhâbuna Ra Ismail ghi' bhuru, sènga' ana' ka'dinto mènangka kodak, ana' ka'dinto mènangka kamera, ka'dinto bisa menangkap apa yang terjadi di luar, apa yang terjadi di lingkungan. Dan lingkungan terhebat itu adalah lingkungan keluarga, bukan lingkungan masyarakat. Bilâ masing-masing lingkungan keluarga ka'dinto saè, maka nèng masyarakat saè. Tapè sabhâligghâ, bilâ nèng lingkungan ka'dinto ta' saè, nèng masyarakat ta' kèra bâdâ saè. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, Kè Zainal ampon rabu, bân ka'dinto ampon cokop cè' malemma, ka'dinto ampon istiwa setengah empat korang 15. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.